Rápido, antes que se acomode la gente, fíjate que sí, otras dos. Papi, ¿me puedes comprar una copa? ¿Me puedes comprar una copa? Arriba. Claro. Casi puedo. pila, ¿eh? Ven, chicos, con toda la pila. De acá, de acá empezamos. Cada uno va diciendo su nombre y va poniendo la mano acá arriba, ¿sí? Espera, ahí te... Dale, espera. Entonces va, empieza ahí, ta, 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 y después decimos, yo digo, Wilson, fallece. Cada uno dice su nombre y pone la mano arriba del otro.